atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki ʻeletā taki, ʻa e Haasi Mikaele, mo haʻa taki lotu. ʻOku ou kole ke ʻunga atu ʻa e fakahoko fatongia ni, he fakatapu ko ia. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei, mo fiefia, ki he laumālie kotoa pē, ʻoku faʻa meʻa mai ki he polokalama ko eni. Talitali lelei foki ki he ongo tangata ni, ʻiate koe ʻEletā ʻEhasi Mikaele, kae ʻumaʻā koe ʻEletā Malumaka. Ongo tangata, mālō ʻaupito e feilaulau taimi, e taimi femoʻuekina ko eni, mo e ʻaho ko ē ke lelei. Hounga ʻaupito ki he polokalama ni, ʻetau kau fakataha. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu, ke kau e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni. Pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa, ʻoku ʻikai hoa mo taau mo hoʻomou vakai, fakamolemole ange kimautolu. Kae kimuʻa ia, fakaafeʻi ʻa e ʻEletā taki, ʻEhasi, ke ne tataki kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga atu kiate koe. Fiefia homau loto koeʻuhi ko hoʻo fie meʻangāue ʻa kimautolu, fakahoko hoʻo folofola. Ko e tangata ko e vale ia ki he ʻAfiona. ʻOku loloto fau e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole ho Laumālie, fakamolemole ke ne hanga ʻo tākiekina kimautolu. Tuku muʻa mai ke ne hanga ʻo fakamaama homau ʻatamai fakapoʻuli. Tuku ke ne hanga ʻo fakafuo homau leʻo. Koeʻuhi ke hoa ia pea mo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona ki he lēsoni mahuʻinga ko eni. Mālō ʻaupito e maʻu taimi. ʻOku mau kole fakamolemole ke ke kau mai mo kimautolu, ko e lotu ia pea mo e kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono 11 eni, kuata hono tolu, ʻe ongo tangata. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ʻo vahevahe ʻi he lēsoni, ke ʻoatu pē ha kiʻi faingamālie nounou pē, ke mou vahevahe mai ha meʻa naʻa mou mahuʻingaʻia ai he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Mālō. Mālō, Toketā, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu. ʻAtā pē muʻa ko e faingamālie ko eni ke u fakakakato e fatongia kuo ui ke au ki ai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu e fai e fatongia pea mo tākiekina mai. Mahuʻinga ʻaupito e lēsoni, ngaahi uike kotoa pē kuo fai ʻa hono akoʻi. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakamālō foki ki he ʻEletā he loto lelei, pea mo loto vēkeveke ke kau mai he talanoaʻi e lēsoni he efiafi ni. Ko e kiʻi konga leka pē ʻoku ou mālieʻia he lēsoni kuo ʻosi, ʻoku ou toʻo mai he efiafi ni. ʻA e hoko ko ē e Sāpate ke ne hanga ʻo fakamanatu ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua. Ko e mālōlō ko ē Sāpate, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua pea maʻa e tangata ʻi he kamataʻanga. Ne fakatupu e meʻa kotoa pē maʻa e tangata. Pea naʻe hoko leva e Sāpate ʻo e mālōlō ʻo e Sāpate ia, ko e fakamanatu e meʻa mahuʻinga ko ia ki haʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ngata haʻa ʻIsileli, ka ki he tangata kotoa pē ʻi he lalo laʻā ko eni. Mahalo ko e ʻuhinga naʻe tohi ai he fekau ʻe 10. Ki he tangata kotoa pē pea mo e fefine kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ka naʻe laveʻi he lēsoni e uike kuo ʻosi, naʻe fakamanatu ki ʻIsileli ʻa hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua mei he nofo pōpula ʻi ʻIsipite. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻa e konga ko eni foki. He koeʻuhi he ko e meimei ko e ngaahi fonua, lahi ʻaupito e ngaahi fonua ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻaho ʻe taha he taʻu ʻoku nau fakamanatu hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu. Kapau te te sio ki hono fakatauʻatāinaʻi ko ē kinautolu mo hono fakahoa ko ē ki hono fakatauʻatāinaʻi he ʻOtua ʻIsileli, ʻoku na kehekehe pē. He ko e fakatauʻatāinaʻi ʻo e ngaahi fonua lahi ʻo māmani, naʻe fai ʻaki e lingi toto, naʻe fai ʻaki e moveuveu. ʻO fai atu, fai atu e feinga pea toki maʻu e tauʻatāina. Ko eni ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻIsileli ke taha. Fai kotoa ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu. Pea naʻe folofola ai ʻOtua ʻe hoko e mālōlō ki ko hono fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa naʻa ku hanga ʻo fai maʻa kimoutolu. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ki ai he lēsoni kuo ʻosi, ʻe Toketā, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. Mālō, kātaki. Fakamālō atu, Toketā, he faingamālie. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ke ʻosi fakatoka mai he kamataʻanga e polokalama. Kae ʻatā muʻa ke u kau atu he fokotuʻu fakakaukau atu ʻi he lēsoni mahuʻinga ko eni. Ko e taha e kiʻi lēsoni mahuʻinga naʻa ku fakaʻofoʻofaʻia ai, talu pē mei he kamata mai e kuata ko eni, ka ko e lēsoni 9 mo e 10, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi lea ai naʻe hū mai ai pea hanga e kiʻi foʻi lea ko eni, ko e kiʻi foʻi lea fakatohitapu ia. Ka ʻoku ne hanga ʻo laveʻi pea ne ʻomai ʻo fakaʻata lahi mai kiate au pea ʻoku ou mahuʻingaʻia e kiʻi foʻi lea ko ia. Kiʻi foʻi lea ko eni ko e kiʻi foʻi lea fakapapālangi ko e rhythm. Naʻa ku sio he polokalama ʻa e Loutoa pea mo e ongo taʻahine mei ʻAmelika he fonua lahi. Naʻa ku fakaʻofoʻofaʻia ʻaupito ʻene hanga fakamatalaʻi e kiʻi foʻi lea fakapapālangi ko eni. Toe hoko mai ki he lēsoni ʻa e kau fefine he uike ʻo e kau fefine. Naʻe toe talanoa mai ai pē ʻa e kau fefine ʻi hono fakamatalaʻi e foʻi lea fakapapālangi ko eni. Pea naʻe hangē naʻe mahuʻinga mālie kiate au e fakamatala ʻa Moana pea mo Nita, ko e kau mūsika foki eni ia. Ka kiate au, ʻoku hanga fakaʻuhinga, ʻe mahuʻinga kiate au ʻena fakaʻuhinga pe ʻoku tonu pe ʻi hala fakaʻuhinga ki heʻena fakamatala. Foki ʻeku manatu ki Tonga ki he kiʻi foʻi lea ʻi Tonga ngāueʻaki he kau tā meʻa ko e veemi. Pea ʻoku ou tui pē ongo tangata, ʻoku ou ʻilo pē ʻetau tā fakatonga ʻatautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai tuʻunga fasi ia pea ko e mahuʻinga ko ē ʻetau tā fakatonga pe ko e kiʻi fakatonga. Ko e tama tā fasi ko e tama ē ʻoku ne taki e tā meʻa. Pea ko e tama veemi, ko e ongo tama veemi ko ʻena fatongia e kiʻi tā pea mo e tama ʻukulele. ʻOku ui ko e veemi, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e maʻu mei fē foʻi lea ko e veemi. Ka ko e fakaʻuhinga ko ē heʻeku mahino he taimi ni ke fakamatala ai ʻa e kau mūsika ki he rhythm, ko e mahuʻinga mālie kiate au ʻa e foʻi lea ko ia, ʻoku ʻuhinga ia ki heʻeku maʻu fakatonga, ko e tā fakatonga foki. ʻE Toketā, naʻa ku sio pē naʻa ke tā mai he kiʻi kau hiva kimui, mahalo naʻa ke ʻalu hake ko ē he taimi ʻe tā e nota. Ko mautolu ko ē naʻe vaku ko ē kiʻi tā kimuʻa, naʻe ʻalu pē ki he ongo. ʻIkai ke ʻi ai ko e foʻi nota naʻe taha, ua, tolu pē naʻe akoʻi. Pea naʻe faingofua pē ia ke maʻu ha tama veemi, ka naʻe ʻi ai e mahuʻinga ia ki he tama tā fasi ke ne kumi ʻaki ʻene tama veemi. Meʻa ʻe tolu, lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e taha ʻoku tonu ʻene ongo. Koeʻuhi he ko e tā fasi fakatonga ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tuʻunga fasi ʻoʻona. Te ke fakaongoongo koe ki he tā ʻa e tama tā fasi, he ko ia ʻoku pule. Ko hono ua, ko e tama ʻoku tonu ʻene taimi. Ko e ʻuhinga he ko e taimi ko ē ʻa e tama tā fasi, ka mafuli ʻene taimi ʻoku fiemaʻu ke tonu hoʻo taimi ʻa koe fakatatau ki heʻene tā. Pea ko hono tolu ko e tama ʻoku lava ʻo hiva. Ko ʻene maʻu e foʻi ʻelemēniti ʻe tolu ko ia, pea ko e taimi ko ē ʻoku tā ai e kau tangata ʻenau foʻi hiva, ʻoku maʻu ai e foʻi ongo ʻoku tau pehē heʻetau lea fakatonga, ʻetau pehē mālie. Ka ko e ʻomi ko ē ki he lēsoni heʻeku fakakaukau, mei he kamataʻanga ko ē lēsoni naʻe ʻi ai e taimi ʻa e ʻOtua heʻene fakatupu ko ē ʻa māmani. ʻOku tala mai, ʻaho ʻuluaki, pea naʻe lelei, pea naʻe lelei, pea naʻe lelei. ʻAlu ko ē ʻo aʻu ko ē ki he ʻaho hono fitu, tala mai ia he taimi ʻa e ʻOtua, naʻe mafuli e taimi ia. Naʻe lelei lahi, pe ko e lelei ʻaupito. Pea naʻe meʻa naʻa ne fai, naʻa ne hanga fakatāpui, pea ne hanga tāpuakiʻi ʻo mavahe ʻaho hono fitu. Taimi ko ē naʻa tau ako mai e lēsoni, he lēsoni hono 10, ʻo fekauʻaki ia mo e fononga mai ko ē fānau ʻIsileli, pea naʻe pehē ni leva e taimi ʻa e ʻOtua. Tufi tuʻo taha, tufi fakafeʻunga pē ki he ʻaho. Tuʻo taha, tufi pē taha, he ʻaho ʻe taha. Ko e taimi naʻe aʻu ko ē ki he ʻaho hono ono, naʻe mafuli e taimi ʻa e ʻOtua pea ne pehē ʻe ia, tufi tuʻo ua, he ko e ʻaho hono fitu, ʻoku fakaʻilonga mai ia e pōsi ʻa e tama tā fasi ia. Ko e pōsi ko ia ʻoku ʻuhinga, tufi tuʻo ua he ko e ʻaho hono fitu ia, ko e ʻaho mālōlō ia. Ko e fakaʻilonga ia e taimi ʻa e ʻOtua. Taha, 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 aʻu ki he ʻaho hono ua pea pehē mai ia ua. Ko e ʻuhinga naʻe ua ai, he ʻoku fakaʻilonga mālōlō mai ia, ko e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho mālōlō ia. ʻE ongo tangata. Naʻe talu mei ai mo ʻeku ongoʻi ʻoku hangē ʻoku toe kiʻi ʻata lahi ange ʻeku sio. ʻOku hanga ʻo fakatokangaʻi, tā ko hotau fatongia, ʻuluaki, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha kakai, ʻuluaki ʻoku fanongo lelei. Ua, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha kakai ʻoku talangofua ke tauhi ʻene taimi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu he ʻOtua ke aʻu ki he ʻaho fitu, ʻoku pehē mai ia ke pause, ke mālōlō, ʻoku tau kei tā taimi atu pē tautolu ʻi he ʻaho hono fitu. Pea mahalo ko e fakakaukau mahuʻinga ia te tau toki lave ki ai he lēsoni ʻanai ange, ʻa e mahuʻinga ke tau fanongo, mo e mahuʻinga ke tau talangofua. Mālō, Toketā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tangata e tānaki, pea mo e manatu ki he lēsoni. Ko e moʻoni, ko e kuata ko eni mo hono ngaahi lēsoni, ko e fuʻufuʻunga koloa. Ko e taha tānaki ai, te tau hoko atu ai pē ki heʻetau lēsoni. Ko e lēsoni fika 11 foki eni. Pea ʻoku fakamaʻunga e lēsoni e uike ni, ʻi he tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 10 veesi 6. Pea ko e ʻulu e lēsoni ko e, no fakapilitānia ko e longing for more. Fakamuʻa pē ha meʻa ʻoku lelei ange. Fakatonga taha ko ha meʻa ʻoku moʻoni. ʻOku huhu, ʻoku ʻi ai e talanoa kimuʻa he lēsoni, ke fakatātā ke fakakaukau e lēsoni. Pehē ʻi he 1964, naʻe hanga he museum ʻi New York, ko hono hingoa ko e Queens Museum, ʻo langa ha tatau, ha ʻīmisi, ha mōtolo ʻo New York. Naʻe fuʻu vāofi ʻaupito e ʻīmisi ko eni, ʻa e mōtolo ko eni, ʻa e fakatātā ko eni ʻo New York, pea mo New York moʻoni. Ko hono haʻa fakakavakava, ko hono ngaahi falemahaki, ko hono pōsiti ʻōfisi, ko e ʻapi polisi, ko e ʻulu ʻakau, ko e pākingi, ko fē ia kātoa pē ʻū meʻa ko eni he New York moʻoni, naʻe maʻu ia ʻi he ʻīmisi mo e fakatātā ko eni ʻo New York. Ka ko e fatongia ia ʻo e ʻīmisi mo e fakatātā mo e mōtolo ko eni, ko e ʻoange pē ʻa e fakakaukau fakalūkufua fekauʻaki pea mo New York. ʻOku ʻikai ko e meʻa moʻoni ia, ko e mōtolo pē ia. Kapau ʻe te ke puke, he ʻikai te ke ʻalu koe ki he falemahaki ʻi he mōtolo. He ʻikai te ke ʻalu koe ʻo lāunga fekauʻaki mo ha meʻa ki he ʻapi polisi ʻi he mōtolo. Ko e mōtolo, ko e fakatātā pē ia. Pea kimuʻa ke tau hoko atu ki he konga ʻuluaki e lēsoni, tuku ke u lau e veesi. Kolinitō vahe 10, veesi 6, pea ʻoku lau ia ʻo pehē: Pea ko e ngaahi meʻa ni, ko e ngaahi fakatātā kiate kitautolu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau holi ki he ngaahi meʻa kovi, ʻo hangē ko ʻenau holi kovi. ʻAho ʻuluaki, Sunday, baptized into Moses. Lea tātaki, fakamolemole. Naʻe fakamatala mai ange ki he ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻa e fuakava motuʻa ki heʻene fakamahino ki he kāingalotu Kolinitō. Mālō, pea tuku pē muʻa ke u hoko atu ai pē he fakakaukau ko ia ʻia 1 Kolinitō pea mo e vahe hono 10. Naʻe ke ngāue mai ʻaki e veesi 6 fau ki he vahe 9 konga kimui. Veesi 24 ki he 27, ē? ʻOku hanga he ʻaposetolo ʻo ngāueʻaki ʻa e fononga pilikimi ko ē ʻa e Kalisitiane ʻo ne fakatātā ki he lele. Ki he sipoti ko ē ko e lele pe ko e fakapuepue. Sai, ko e fakapuepue foki pe ko e lele, ʻoku te feinga ke maʻu e pale. Pea kuo pau ke te ikuna, kae malava ke te maʻu e pale. Sai, ko e kī ki he ikuna, ʻa e foʻi lea he veesi 27 ko e mapuleʻi, ko e discipline kita. Ko e foʻi kī ʻoku ngāueʻaki he ʻaposetolo. Sai, pea ne hanga leva ʻo fakatātā ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli he vahe 10. ʻEnau fononga ko ē ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Ko e foʻi fakatātā ko ia, ko e fakatātā ia ʻo ha moʻui taʻemapuleʻi ia. Koeʻuhi ke ako ai ʻa e kāinga Kolinitō. Ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 5, talanoa e ʻaposetolo ki he ngaahi tokonaki, pe ko e ngaahi tāpuaki naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange maʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke malava ʻo ikuna ʻaki e Kēnani ʻo e talaʻofa. Ne haʻu ko ē ki he veesi 6 lele mai ki he veesi 10, talanoa leva e ʻaposetolo ki he moʻui taʻemapuleʻi ai. Te u kiʻi lave nounou pē au kapau te tau hanga fakatokangaʻi ʻa e veesi ʻuluaki ʻoku ne talamai kiate kitautolu. Ko e veesi ʻuluaki naʻe hoko ʻa e ʻOtua ko e pou ʻao. ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ngaahi lelei eni ko ē naʻe maʻu ʻe ʻIsileli, ē? Veesi ʻuluaki naʻa ne hoko ko e pou ʻao ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e veesi ko hono ʻuluaki talamai naʻa ne hanga tataki kinautolu fakafofonga ʻia Mōsese ʻi he fuʻu tahi kulokula ko eni. Ko e veesi hono ua talamai kiate kitautolu, naʻe papitaiso kotoa kinautolu kia Mōsese, ʻikai ke toe hanga fakaʻauliliki atu. Ko e veesi hono tolu talamai kiate kitautolu, naʻa nau kai he mana. ʻI he fononga ko eni naʻa nau, ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki kiate kinautolu ʻa e meʻatokoni ke nau ʻinasi ai. Ko e veesi hono fā talamai kiate kitautolu, naʻe hoko ʻa Kalaisi ko e maka ke tokonaki vai maʻa e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he veesi hono nima. Kapau te tau toe kiʻi foki siʻi ki he ʻEkisotosi vahe 12, talamai ʻoku fakafuofua ki he kakai tangata ʻe toko 600, pe ko e kau able men ia. Kakai naʻe malava lue. ʻA ia teʻeki ke lau ki ai e mātuʻa, mo e kakai fefine, mo e fānau, pea tau fika atu leva ki he laine 2 miliona tupu naʻa nau mavahe mei ʻIsipite. Sai, ko e foʻi toʻutangata ko ia, ʻuluaki mo e ua, ʻikai ke kau ai e tolu. Talamai kiate kitautolu ko e foʻi toko ua pē naʻe hao ki ʻIsileli, fakamolemole, ki Kēnani ʻo e talaʻofa. Neongo naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ke nau aʻu ʻaki. Ko e toko ua pē. Ko e palopalema leva. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Lave leva e ʻaposetolo he veesi 6 ki he 10. Ne toʻo mai foʻi ʻēlia ʻe nima fakakātoa, naʻe taʻemapuleʻi he kakai ʻIsileli kinautolu ai. Neongo e tokonaki lelei ʻa e ʻOtua. Naʻa ke lave mai veesi 6. Ko e kakai naʻe holi kovi. Mahalo ʻoku ngāueʻaki ʻe Nōmipa vahe 11 veesi 4, ʻa e foʻi lea ko e holi fakakakano. Ka ko e meʻa eni ʻoku mālie ai Toketā pea mo ʻEletā. He ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki he holi kovi, ʻo fakakaukau atu mahalo naʻa nau holi ki ha meʻi puaka, pe naʻa nau holi ki ha feke hūfanga he fakatapu, pe ko ha vāsuva pe ko e hā. Talamai he veesi 5, naʻa nau holi nautolu ki he ika, ko e kiukamupā, ko e meleni, ko e ʻonioni mo e kāliki. ʻA e meʻa pē ia ʻoku lelei. Ko eni ia ʻoku ui ia ko e holi kovi. ʻOku ou nofo ʻeku fakakaukau, ʻo sio ki he foʻi fakakaukau ʻomai he ʻaposetolo. Mahalo ʻoku kau pē sipi mo e meleni ia he holi kovi ki he kakai. Ko e meʻa foki ʻoku ne hanga ʻomai kiate kitautolu ke tau sio, naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa ke nau ʻinasi ai. Ka naʻe ʻikai ke nau fiemālie nautolu ki ai. Veesi 7, talamai kiate kitautolu naʻa nau tauhi tamapua. ʻIkai foki tautolu tauhi tamapua he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku hanga he ʻaposetolo ko Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 5, ʻo fakatātā e tauhi tamapua ki he ʻulungaanga manumanu. Kau sai pē foki tau hā pē tautolu ai. Ko e veesi hono 8 talamai naʻa nau feʻauaki. Feʻunga mo e kakai tangata ʻe 24,000 mahalo. Naʻa nau feʻauaki nautolu mo e kakai fefine ʻo Mōape. ʻIkai ke ngata ai, ko e veesi 9 talamai naʻa nau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Kalaisi. Pea mo e kakai naʻe lāunga he veesi 10. Naʻa nau fiemālie, ko hono moʻoni ia. Fiemālie pē nautolu he nofo pōpula ʻIsipite. ʻIkai ke nau toe holi nautolu ki he lahi ange mo e lelei ange ʻo Kēnani. ʻOku ou tui ko e ʻuluʻi e lēsoni e uike ni. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, Toketā, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tali mahino, maʻopoʻopo ʻaupito. Mālō fakamolemole. Ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ai ki he fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he ʻEkisoto, ko e hā nai ha ngaahi lēsoni te tau lava ʻo ako pea mei heʻenau moʻui? Mālō Toketā e fehuʻi, pea ʻoku ou fakamālō atu foki ʻEletā Taki ʻi hono tataki mai e konga ʻuluaki e lēsoni. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi foki ʻoku talamai ke u fakatalanoa atu ki he fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he ʻEkisoto, pea ko e hā ha lēsoni te tau lava ako mei ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē ke tau ʻalu ʻo hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā e ʻuhinga ʻEkisoto. Ko ʻEkisoto, ko e ʻuhinga ʻEkisoto, ko e mavahe, pe ko e hiki. Pea kapau ko e hiki te u fakatalanoa atu ki he hiki fononga e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki Kēnani e talaʻofa. Tuku muʻa ke u lave atu pē ki ha kiʻi puipuituʻa nounou ʻa e nofo pōpula ko eni e fānau ʻa ʻIsileli, he ʻoku mahuʻinga pē ke tau kiʻi ʻilo ki ai. Naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 400 tupu ʻenau nofo pōpula. Pea ko e fuʻu taʻu ʻe 400 ko eni ko e fuʻu taʻu lōloa ʻaupito ia ki he nofo. Pea ʻoku hangē ko e fakatalanoa ʻa ʻEletā ʻanenai, naʻe ʻi ai e toʻu tangata mo e toʻu tangata. Pea naʻe ʻi ai e toʻu tangata naʻa nau mate pē lolotonga pē ʻenau nofo pōpula. Pea ko e ʻalu atu ko eni ʻa Mōsese ke ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ko e tokolahi e kau haʻu ko ia, naʻe fanauʻi pē nautolu ia ʻi ʻIsipite. Neongo ko ʻIsileli, ka naʻe fanauʻi nautolu ʻi ʻIsipite, nau tupu hake ʻi ʻIsipite, lea fakaʻisipite, ʻulungaanga fakaʻisipite, tōʻonga moʻui fakaʻisipite. Pea ko e tokolahi kinautolu ne nau ʻosi tauhi tamapua pē nautolu ia ʻi ʻIsipite. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Mōsese ʻo ʻomai kinautolu, pea ʻoku pehē he talanoa vahe 16 ʻo ʻEkisotosi. Ko ʻenau fononga mai pē ko eni ʻo fakalaka ʻi he moʻunga ko eni ko ʻElimi. Ko ʻenau aʻu atu ia ki he fuʻu toafa, ko e toafa ko Sini. Ko e mahalo ko e ʻuluaki fetaulaki eni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e toafa. Ko ʻenau ʻuluaki ʻahiʻahi eni ʻa e ongo e toafa. ʻA e vela, ʻa e toka kovi e toafa, ʻa e fiekaia mo e fieinua, ʻoku tala mai naʻe ʻalu ai pē ʻa e hanu ia mo e launga. Pea talaange he fānau ko eni ʻa ʻIsileli kia Mōsese, Mōsese, mahalo naʻe sai ange pē kia kimautolu, kapau naʻa mau mate pē mautolu ʻi ʻIsipite. Ko e koloa pē ʻoku mau mate, naʻa mau mate fie, naʻa mau mate pē ʻoku mau mākona. Mahalo naʻe sai ange ia he mau haʻu ko e kumi e tauʻatāina, ka mau mate fiekaia he toafa. Ko e taha ia e tuʻunga fakamamahi moʻoni, ʻa e fakakaukau ʻa Mōsese, ki he tuʻunga fakaʻofa moʻoni kuo aʻu ki ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Laka ange pē ā ke mate he pōpula ka nau fiu. Pea he fakakaukau ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻia kitautolu he ʻaho ni, ʻe laka ange pē ke tau mate he angahala, koloa pē ke maʻu e moe, ke fakatōliʻa hotau loto, pea sai ange pē ā ke tau mate pē angahala ka maʻu e moe. ʻAi ke, naʻe talaange ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova hoʻomou ngaahi fiemaʻu, pea te mou mamata ki he māfimafi ʻo Sihova. Pea naʻe ʻosi pē ʻenau pōtalanoa mo e fānau ʻa ʻIsileli kuo folofola mai ʻa Sihova talaange, Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli te nau kai kakano ʻi he hoʻatā, pea te nau kai mana ʻi he efiafi. Tuku pē ke u fakamamafa ʻeku kiʻi fakatalanoa ʻi he vahe 16 pea mo e veesi hono 4. Talaange he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ou ʻafioʻi ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ua, tala kia nautolu te u fakaʻuha hifo ʻa e mā mei he langi. Pea ko hono tolu, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli te nau tānaki fakatuhotuha pē ki he ʻaho takitaha. Sio ko e foʻi fekau naʻe taha pē, ko e tānaki fakatuhotuha pē ki he ʻaho takitaha. Pea ko e fekau fakaʻosi naʻe fekau ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko e meʻa ni te u hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ai kimoutolu, pe te mou fai ki heʻeku fekau pe ʻikai. ʻE ongo tangata. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā e faingataʻa ʻo e fekau ke tānaki tahataha pe fakatuhotuha ki he ʻaho takitaha. He naʻe ʻosi mahino te u hanga ʻo fafanga moutolu he ʻaho kotoa pē. Ka mou ʻilo pē talanoa kuo mou ʻosi lau moutolu e lēsoni. Ko kinautolu ko ē naʻa nau tānaki hangē ko e lau ko ē ʻa Pasitia he lēsoni ko ē kuo ʻosi, naʻa nau tufa ke tangai 200 ʻo tānaki mai ʻa ʻAfilika. Mou ʻilo pē moutolu e ikuʻanga. Ko kinautolu ko ē naʻe talangofua, naʻe namu lelei pē honau kiʻi tēniti ʻonautolu. Ka ʻoku ʻi ai e mahuʻinga, lēsoni mahuʻinga heni ʻoku ou fie fakamamafa ai. Ko e hā naʻe ʻikai ke hanga ai pē he ʻOtua ʻo ʻomi tuʻo taha e mana ke lahi, ʻo hangē ko ʻenau fakakaukau? ʻUlu ko e lēsoni ko e fakaʻamu ke lahi, meʻa lahi ange. ʻOku ou tui pē naʻe ʻosi ʻafioʻi he ʻOtua kapau te nau maʻu e meʻa kotoa pē, te nau falala ki he meʻa ʻoku nau maʻu. Ka naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke u hanga ʻo fafanga kimoutolu ʻaki hoku nima ʻi he ʻaho kotoa pē ke mou ʻilo ko hai ʻoku ne tauhi kimoutolu. ʻE ongo tangata, ʻoku ʻikai ko e finangalo e ʻOtua ke ʻomai pē e fānau ʻIsileli mei ʻIsipite ke fakatauʻatāina. Naʻe toe ʻi ai mo e meʻa mahuʻinga ia ʻe taha. Ko e hanga he ʻOtua ʻo fakahoko ʻene talaʻofa kia ʻEpalahame. ʻA ʻene talaange ʻe ʻi ai pē taimi te u hanga ʻo fakafoki ʻa ho hako ki he fonua talaʻofa pe ko e fonua ʻo e hua huhu mo e hone. Ua e fakakaukau, naʻe fakaʻamu e ʻOtua ko e taimi ko ē te ne taki ai ʻe Mōsese ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa, te ne hanga ʻo fakafuo ʻenau moʻui. Te ne hanga ʻo fakafoki mai ʻenau moʻui ke nau ʻiloʻi ko Sihova ʻa honau ʻOtua. ʻAki ʻene hanga ʻo fafanga kinautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. Tuku muʻa ke u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻeku fakakaukau naʻa mahino ange. Taimi ko ē naʻa ku tupu hake ai ʻi homau ʻapi, ko e fānau tokolahi ʻa mautolu. Pea naʻe ʻi ai e fānau hoku faʻētangata naʻa nau nofo ki Niutōua. Naʻa mau nofo pē he naʻa nau ako nautolu ia ʻi he ako Katolika, nau siasi Katolika. Pea ka haʻu kotoa pē faʻētangata tuku mai ʻenau fānau ki ʻapi he Mōnite toki ʻave pē he weekend. Ko ʻene haʻu pē ʻoku haʻu mo e Tokonaki. Pea ʻoku ʻomai pē Tokonaki mai mo e kiʻi kiki, ka ko e kiki ʻoku lahi taha ʻene haʻu mo e ako e moa. Moa moʻui pē. Hanga leva mo e tangataʻeiki ʻo ʻai kiʻi ʻā moa, ʻo tuku ai kinautolu. Pea naʻe ʻi ai pē mo e fanga kiʻi moa ia ʻa e tangataʻeiki. Ko e fanga kiʻi moa ko ē kuo ʻosi lalata. Ka ko e founga ko ē ʻene hanga ko ē ʻo ngaohi e fanga kiʻi moa ko ē ʻoku toki ʻoange fou ko ē ki ʻapi. ʻOsi pē ha uike ia ʻoku tukuange mai ki tuʻa ki he fanga kiʻi moa ko ē. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fafanga e tangataʻeiki ʻo vau ko ē e foʻi niu, kuo ʻosi lele mai pē fanga kiʻi moa ko ē ʻi ʻapi ia ki lalo hakalo. Ko e moa ko ē ʻoku toki ʻomai ʻoku haʻu pē ia ʻo kaikai mai he mamaʻo. Pea ko e meʻa ʻeni e tangataʻeiki ʻoku fakatokangaʻi pea ʻoku mālie ai. Vau pē, ka tuku ʻene vau, kae laku atu. Fafanga atu. Ko ʻene laku atu pē ki he mamaʻo, ʻoku ʻunu mai e moa. ʻAho hoko, ʻoku toe laku pē, fafanga ʻaki pē hono nima, kae laku ia ke toe kiʻi ofiofi mai. ʻOku fai pehē pē tangataʻeiki he ʻaho kotoa pē, kae ʻoua leva pē kuo ongoʻi ʻe he moa ʻoku falala ki he tokotaha ʻoku ne fafanga. Ke aʻu pē ki ha taimi, kuo vau pē tangataʻeiki ʻa e konga niu, kae kai pē fanga moa ʻi hono lalo vaʻe. ʻE ongo tangata, ko e lēsoni mahuʻinga, ko hoʻo fehuʻi, ke u fakatalanoa ki he fononga ʻo e fononga ko ia ʻo ʻEkisoto. Pea ko e hā ha lēsoni te tau ako mei ai. Ko e kiʻi lēsoni pē eni ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau fakakaukau ki ai. Naʻe finangalo e ʻOtua mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa, ke u fafanga moutolu he ʻaho kotoa pē. Ko ʻene taumuʻa ke mou ʻilo ko hai e nima ʻoku ne fafanga. Pea ko ʻene taumuʻa ke ʻosi pē ʻa e ʻaho, mo e ʻaho ʻoku ke ʻunu mai ke ke ofi ki he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fafanga koe. Ongo tangata, ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua mei ʻIsipite ke fai e fafanga, ko e taimi ko ē te tau ofi ai ki he fonua talaʻofa, ʻoku ʻikai ke ne kei fafanga ʻo laku atu pē, ka ʻoku tau ʻi he lalo vaʻe ʻo e tangata fafanga. Pea ko e taimi pē ia ʻe taha ʻoku ʻi ai e faingamālie kia kitautolu ke tau hū atu ai ki he mālōlōʻanga. Mālō, Toketā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ongo ʻEletā, e vahevahe lelei mo mahino ʻi he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Te tau hoko atu ki he konga hono ua, ritual and sacrifices. Ngaahi ouau, pea mo e feilaulau. ʻEletā Taki, fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he ouau ʻo e feilaulau, pea mo hono fakamatalaʻi ʻi he Fuakava Foʻou. Mo ke uki ngāueʻaki pē tohi ʻa 1 Pita, vahe 1, pea mo e veesi hono 18 ki he 20. Te u toʻo mai pē ha foʻi poini pē tolu pea mei ai, ē? ʻIkai ke fuʻu lau kakato atu, te u lau atu pē ngaahi konga ko ē te u toʻo ai fakamamafa. Veesi hono 18 pehē, koeʻuhi ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kimoutolu mei hoʻomou moʻui taʻeʻaonga ʻi he talatupuʻa mei hoʻomou ngaahi tamai, ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe ʻauha, ko e siliva pea mo e koula. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomai hangatonu kiate kitautolu. Toʻo fakamamafa he konga ʻuluaki e foʻi lea ko e huhuʻi. ʻOsi tala mai pē kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo naʻe taʻemalava ʻe he ngaahi ouau ia e Fuakava Motuʻa. ʻIkai ke u toe lave ki he Fuakava Motuʻa mo hono ouau ʻoku ou meaʻi he tokolahi. Naʻe taʻemalava he foʻi ouau ia ko ia ʻo fai e huhuʻi. Ka naʻe fai pē ia he ko e fakatātā, ko e foʻi fakataipe, kae ʻoua leva ke hoko mai ʻa Kalaisi. Ko e foʻi lea huhuʻi, ʻoku ʻuhinga ia ko hono fakatauʻatāinaʻi, pe ko hono fakatau mai ke fakatauʻatāinaʻi e tokotaha ko ia. Tuku muʻa ke fai pē kiʻi talanoa vave pē ko eni, mahalo ʻe kiʻi mahino ai, ē? ʻI he kuonga ko eni ʻo e pōpula, ʻi he senituli ko ē hono 17 lele, 15 lele mai ai. Ne u kiʻi mālie ia he foʻi talanoa ʻa e tangata ko eni, naʻa ne ʻomai ʻene pōpula ko e tangata ʻuliʻuli he māketi ke fakatau atu. Pea ko e ʻalu atu ko ē ʻa e kakai ke nau hanga fakaʻekeʻeke ko e tuʻunga ko e hā ʻene ngāue, meʻa ʻosi pehē mai pē ʻa e tangata pōpula ko eni, ʻikai ke u ngāue au maʻau, ʻikai ke u ngāue au maʻau. Pea foʻi ai pē kakai fakatau ia, ʻosi ʻilo pē nautolu ia ko e tangata ko eni, heʻikai pē ke ne tali ke ne ngāue meta. Ne haʻu ai ha tangata, pea ne hanga ia ʻo fakatau. Lolotonga ko ē ʻena lea ko ē pea mo e tangata ʻoku ʻaʻana e pōpula, ʻosi pehē atu pē pōpula ki ai, heʻikai pē te u ngāue au pea maʻau. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ki ai e tangata ko eni ne hanga ʻo fakatau. Pea ne ʻomai leva e tangata pōpula ko ē pea ko ʻena fononga ko ē he hala. Lolotonga ko ē ʻena fononga, ne hanga he tangata ko eni ʻo vete seini mei he nima ʻo e pōpola. Naʻa ne talaange, naʻe ʻikai ke u fakatau ʻe au koe ke ke haʻu ʻo ngāue mai maʻaku. Naʻa ku fakatau koe, ke u hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi koe. Ko e meʻa ko ē naʻe mālie. Ko e tangata pōpula ko eni naʻa ne pehē ʻikai te u ngāue atu maʻau. Naʻa ne kole ange ia ki he tangata ko eni, ʻe lava muʻa ke tali au ko e pōpula au ke u ngāue pea maʻau au ʻaumai. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ki he meʻa ko eni naʻe talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Pita. Fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe Kalaisi. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa, kuo vilitaki e Kalisitiane, tuku muʻa Kalaisi ke hoko ko e pōpula pea maʻau. Pea ʻoku mālie he veesi 15, ʻa e 1 Pita vahe 1, pea talamai kiate kitautolu, ko e tangata ko ē kuo fakatauʻatāinaʻi ʻe Kalaisi, talamai ʻe he tohi veesi 15, moʻui māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe pōpula ia ki he angahala, kuo pōpula ia ki he moʻui māʻoniʻoni. Veesi hono 17 talamai kiate kitautolu, tangata ʻoku moʻui fakaʻapaʻapa, manavahē ʻOtua. Ka ko e veesi hono 22, ko e tangata ʻoku ʻofa ki hono kaungāʻapi. Tau sio ki he ola, pe ko e fua ia e foʻi ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, hono fakatauʻatāinaʻi kitautolu, ʻo tau hoko kitautolu ko e pōpula ʻa Kalaisi. Ko e foʻi lea hono, ko e konga hono ua ʻoku ou mālieʻia ai, ʻa e talamai kiate kitautolu ko hotau mahuʻinga ko e taʻataʻa ʻo e Lami. ʻĒmeni. Ko e taʻataʻa ʻo e Lami, ʻoku ʻikai ke toe ʻauha ia. ʻO hangē ko e siliva pea mo e koula. ʻOku lelei ange ia, pea toe lahi ange, he ʻoku ne hanga ia ʻo fālute kotoa ʻa e māmani ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai he veesi hono 20. Talamai kiate kitautolu, ʻa ia naʻe muʻaki tuʻutuʻuni ʻi he heʻeki fakatupu e māmani. Tā naʻe ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia e meʻa ko eni ko ē ʻe hoko. Ka ʻikai ke ngata pē heʻene hanga ʻo ʻafioʻi, ka naʻa ne hanga ʻo palani mo fokotuʻutuʻu. ʻA e meʻa ko eni ʻe fai ʻe Kalaisi, koeʻuhi ke lahi ange. ʻE pango ia koeʻuhi ko hotau natula, tau kei nofo pē kitautolu he pōpula ki he angahala. Ka ko e taimi ko ē lave ki ai Toketā Maʻafu. Mālō ʻaupito e ʻEletā Taki, fakamāfana ʻaupito e talanoa pea mo e tānaki. ʻE mālō Taki. Ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e toto ʻi he feilaulau pea mo e huhuʻi ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami ʻo e ʻOtua. Mālō Toketā. Ko e fehuʻi foki pe ko e hā ke u fakatalanoa atu ki he mahuʻinga ko e toto. Pea ʻoku ou loto pē ke u toe kiʻi foki pē ʻo fakatalanoa ki he founga e feilaulau. He hanga pē he talanoa e feilaulau ʻo huluhulu mai ʻa e hala ke ne ʻomai e tali ki he fehuʻi ko eni ʻoku ke ʻomai. Ko e feilaulau foki ko e founga ia hano fakalelei hoto vā pea mo e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea kapau ko e tokotaha fai angahala au, ʻoku fiemaʻu leva e monumanu ke fai ʻaki e feilaulau. Pea ko e monumanu ko eni ko e lami. Pea ko e ʻalu ko ē ʻo kumi mai e lami, ʻoku ʻikai ko ha lami noa ia pē, ka ko e lami ʻoku ʻikai hano mele, ko e anga ia fakamatala. Ko e lami ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi ʻila. Pea ko e fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e lami ʻoku haohaoa. Sai, ko e maʻu ko ē lami pea ʻoku haʻu leva mo ia ki he taulaʻeiki, pea ʻoku fekau leva e taulaʻeiki ke hili hoto nima ʻi he ʻulu e lami. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻoku hoko ai, ko e fiemaʻu ke vete ʻete hia ʻi he ʻulu e lami. Pea ko e ʻosi ko ē vete ʻete hia, ʻoku hanga leva he taulaʻeiki ʻo tāmateʻi e lami, pea ne hanga fakatafe toto, ʻo ʻalu ia mo ia ki he ʻesi feilaulau. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he ʻesi feilaulau, ko e ngāue leva eni e taulaʻeiki, ʻoku ne ngāueʻaki hono nima ʻi he toto, ke ne hanga ʻo luluku, pea ne hanga ʻo luluku, ʻo fakalea ko ē he tohi, ʻi he nifo e ʻesi feilaulau. Pea ko e toenga ko ē toto, ʻoku pehē he fakamatala, ʻoku ne hanga ʻo, ko e foʻi lea ʻoku ʻikai ko e huaʻi. Ko e foʻi lea mahuʻinga ʻaupito ʻoku mālie ʻi hano fakatonga ai. ʻOku ne hanga ʻo lilingi ʻa e toto ki he tefito ʻo e ʻesi feilaulau. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito e kiʻi foʻi lea ko eni. ʻEne hanga ʻo lilingi. ʻOku ke talanoa foki ʻoku ke fehuʻi ko e hā ʻene fakafelāveʻi mo e huhuʻi ʻi he taʻataʻa ʻo e lami. Ko e ʻosi ko ē ʻene lilingi, ʻoku Fakamatala ko ē he feilaulau ʻi he Fuakava Motuʻa, ko ʻene lilingi ko ē ʻa e toto, ko e taimi ʻoku fai ai hotau fakalelei, hoto vā pea mo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ē ʻoku lilingi ai e toto. Sai, ko hoʻo fehuʻi leva, ko e hā e mahuʻinga e toto? Kuo muʻa ke u lau atu e kiʻi veesi ko eni. ʻI he tohi ʻa Levitiko vahe 17, pea mo e veesi hono 11, ʻoku pehē ni hono lau. He ko e moʻui ʻa e kakano, ko e toto. Ko hoʻo fehuʻi ia. Ko e moʻui ʻa e kakano ko e toto. Pea kuo u tuku ia kiate kimoutolu ʻi he feilaulauʻanga, ke fai ʻaki ʻa e fakalelei maʻa homou laumālie, he ko e toto ʻoku ne fai ʻa e fakalelei maʻa e laumālie. ʻE ongo tangata, ʻoku ou tui kuo ʻosi tali atu pē he fehuʻi ʻa e fehuʻi ia he veesi. He ko e ʻuhinga eni, pe ʻoku tonu pē ʻikai, ka ko e anga eni ʻeku fakakaukau. He ko e moʻui ʻa e kakano ko e toto. ʻA ia ko e kakano ē. Kapau ko e kakano pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui. Ka ko e moʻui, ko e toto. Sai, te u tali ko ē ki he fehuʻi, ko e toto mo e moʻui, ko e mahuʻinga e toto, ko e moʻui ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga e toto ko e moʻui. Ka tuku pē ke u kiʻi hanga atu kiʻi fakalea atu ange, he fakalea ʻe taha naʻa mahuʻinga mālie ange ia. Te u pehē, kapau te u pehē. Kapau he ʻikai ke lilingi ha toto, ʻoku ʻikai ha moʻui ia ʻe mole. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ʻe mole, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Mahalo ʻe kiʻi faingofua ange kapau te tau fakakaukau ki he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko hono fakalea ē, kapau he ʻikai ke lilingi ha toto, ʻoku ʻikai ha moʻui ia ʻe mole. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ia ʻe mole, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole. Ko e lea mai ko ē ki he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga fakahoʻata mai e fakakaukau ko eni. Ko e fakamolemoleʻi ʻetau angahala, kuo pau pē ke ʻi ai e moʻui ia ʻe mole. Kuo pau pē ke ʻi ai e moʻui ia ʻe mole. Pea ko eni. Ko e moʻui ko ē ʻe mole, ʻoku mahino mai ia, ʻe tafe toto ia. Pea ko e tafe ko ē e toto, ʻoku mahino mai ia e moʻui. ʻE ongo tangata, kapau te u fai pē ha kiʻi fehuʻi pē he houa ni, moutolu ʻoku meʻa mai he ope. Ko fē feituʻu ʻoku totonu ke tau ʻi ai he houa ko eni? Kapau ko e feilaulau ē ʻa Sīsū naʻe fai he kolosi, naʻe tafe taʻataʻa ia he kolosi, naʻe lilingi ʻi he kolosi. Mou pehē ko fē feituʻu naʻe tafe mei ai? Naʻe tafe ia ki he lalo kolosi. Kapau te u fehuʻi ko fē feituʻu totonu ke tau ʻi ai he ʻaho ni, kāinga, ʻoku ou tui ko e lalo kolosi ʻa e feituʻu totonu ʻoku tafe hifo ki ai e toto ka tau. ʻOku ou tui pē, ʻe Toketā, ʻoku ofi atu ʻeku tali, ko hoʻo fehuʻi ko e hā e mahuʻinga e toto, ko e tali, ko e toto, ko e moʻui ia. Ko e hā ʻene fakafehoanaki pea mo e taʻataʻa ʻo e Lami? Ko e taʻataʻa ʻo e Lami, hangē ko ʻeku fakatalanoa ʻanenai, kuo pau pē ke ʻi ai e moʻui ʻe mole, kuo pau pē ke ʻi ai e toto naʻe lilingi, kae toki fai hotau fakamoʻui. Mālō, Toketā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tangata e tali fehuʻi loloto ʻaupito, ʻaupito. Toe māmangia. Pea ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito. Fakafetaʻi pē ki he toto. Ka hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ko e fakatātā ʻo e mālōlō. ʻE Tātaki, fakamolemole, ka ke fakamatala mai ange felāveʻi mo e mālōlō ʻi heʻene ʻasi he tohi ʻa Hepelū. Mālō Toketā, tuku pē muʻa ke u lave atu ki he tohi ʻa Hepelū. Mālō fakatefito he vahe 4, pea mo e vahe 3, pea mo e vahe 4. ʻI he vahe 4, ʻoku ʻi ai e foʻi mālōlō ʻe tolu. Ka te u kiʻi lave nounou pē he foʻi mālōlō ʻe tolu ko ia, ʻo fakafehoanaki ia pea mo e lave ko ē ʻa e vahe 3. Ko e veesi ko ē hono 4, ʻo e vahe 4, ʻoku ne laveʻi ai e mālōlō ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku talanoa ki ai Sēnesi vahe 2, pea mo e veesi hono 2. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai ki heʻeku fakakaukau, ko e hā naʻe mālōlō ai e ʻOtua ʻi he ʻaho hono fitu? Naʻe helaʻia pe ko e hā hono ʻuhinga, ē? ʻOku ou tui ʻoku ʻomai he fakakaukau ia kapau ʻo e veesi ʻuluaki. Talanoa ʻa e veesi hono ua, mālōlō e ʻOtua he ʻaho hono fitu, kae talanoa e veesi ʻuluaki ia ki he ʻuhinga. Kae tuku ke u lau atu e veesi ʻuluaki pē hono fakalea. Naʻe pehē hono ngaohi ʻosi ʻa e langi mo e fonua mo hona nāunau kotoa pē. Sai, talamai kiate kitautolu, ko ʻene ʻosi ē, he ʻaho ko ē hono ono. ʻA ia naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene ʻosi, ka tau toe kiʻi foki ki he veesi 31 ʻo e vahe ʻuluaki. ʻA ia ko e veesi 31, ko e veesi fakaʻosi ʻa e vahe ʻuluaki, ʻoku pehē hono fakalea ʻona. Pea naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi pea vakai, naʻe lelei ʻaupito, perfect ʻaupito. ʻOsi, pea toe lelei ʻaupito. Pea mālōlō ʻa e ʻOtua. He kuo ʻosi, pea lelei ʻaupito ia. ʻA ia ʻi heʻeku fakakaukau, ko e ʻuhinga ia naʻe mālōlō ai ʻa e ʻOtua. Sai. Hoko mai ʻa ʻIvi ia pea mo ʻĀtama he ʻaho hono ono. Ko e ʻaho ko ē hono fitu ia ki he ʻOtua, ko e ʻaho ʻuluaki ia ʻo ʻĀtama mo ʻIvi he māmani. Ko e kiʻi toe fakamamafa ai, koeʻuhi ke mahino, he ko e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho hono fitu ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai he Tohi Tapu e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko e Sāpate ʻo e tangata, ko e Sāpate ʻo e ʻOtua, he ko e ʻaho ia hono fitu ki he ʻOtua, ka e ʻaho ʻuluaki ia kia ʻIvi mo ʻĀtama. Ko ʻena hoko mai ko ia, na hoko mai ʻo na mālōlō. Ko e hā naʻa na mālōlō ai, he ko e hā naʻa na toe meʻa fai. Kuo kakato, kuo lelei ʻaupito pea ʻosi. Na haʻu pē naua ʻo mālōlō, he foʻi ngāue kuo ʻosi pea lelei ʻaupito ʻa e ʻOtua. Sai, ko e foʻi ʻuluaki mālōlō ia. Ko e mālōlō ko ē hono ua, ʻoku lave ki ai e tohi ʻa Hepelū vahe 4, ʻoku ne lave ʻi he veesi hono 5, mo e veesi hono 6, mo e konga ʻuluaki ʻo e veesi 8, ʻa hono ʻomai ko ē ʻa Sōsiua e fānau ʻa ʻIsileli ki Kēnani. ʻA ia ko Kēnani ko e mālōlōʻanga ia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Ne ʻomai kinautolu ʻe Mōsese, lave ki ai e vahe 3, veesi 7 ia ki he veesi 19. Meʻapango, he ko e toʻu tangata matuʻotuʻa ʻo e ʻuluaki haʻu ko ē mei ʻIsipite, ne nau tō tau nautolu. Hanga leva ʻe Sōsiua ʻo fakaaʻu e foʻi fononga. Sai, ko e fehuʻi, ko e hā naʻe ui ai ʻa Kēnani ko e mālōlōʻanga? Tuku ke u ʻoatu e foʻi fakakaukau meia Sōsiua vahe 24 veesi 13, pehē hono fakalea. Pea kuo u foaki kiate kimoutolu ʻa e fonua ʻa ia naʻe ʻikai te mou ngāueʻi ke maʻu, mo e ngaahi kolo naʻe ʻikai te mou langa, pea mou nofo ʻi ai. Ko e ngaahi ngoue vaine mo e ngaahi ngoue ʻōlive, ʻa ia naʻe ʻikai te mou tō, ka ʻoku mou kai pea mei ai. Mālōlō ʻa ʻIvi mo ʻĀtama he ʻaho hono fitu, ʻi he foʻi ngāue naʻe kakato. Ko Kēnani, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe taha ki ai e fānau ʻIsileli. Fai kotoa ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē he ko e mālōlōʻanga. Sai, ko e mālōlōʻanga ko ē hono tolu ʻoku lave ki ai e vahe 4, ʻoku ne laveʻi mai he veesi 9, ko e mālōlō ia ʻo hēvani. Ko e mālōlō Kēnani, ko e fakataipe pē, ko e fakatātā pē ki hēvani. Ko e hā ʻoku ui ai ʻa hēvani ko e mālōlōʻanga? Tuku muʻa ke u lau atu ʻa e 1 Kolinitō vahe 2 veesi 9, pehē hono fakalea. Kae hangē ko ia kuo tohi, ʻoku teʻeki ke mamata ʻe ha mata, pe fanongo ʻe ha telinga, pea ʻoku teʻeki ke hū ki ha loto ʻo ha tangata, ʻa e ngaahi meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Kamata he fakatupu, ngāue ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko Kēnani ē, ʻOtua ʻataʻatā pē. Ko hēvani ē, ko e ʻOtua ʻataʻatā pē. Ko tautolu ko e ʻalu atu pē ʻo mālōlō, he foʻi mālōlōʻanga kuo teuʻi ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mālie ia he veesi 9, ʻe Toketā, ʻi he poini ko eni. Mo e vahe 4, mahalo ʻoku hā tuʻo 10 ai e foʻi lea mālōlō. Ko e kiʻi kūkoloʻi pē ʻa, ʻoku ou tui pē ʻoku tonu pē. Ko e foʻi lea mālōlō kātoa 10 ko eni, ko e foʻi hiva ai, haʻu kotoa pē mei he foʻi lea tatau pē. Ngata pē he foʻi lea mālōlō e veesi 9, ʻoku ne ngāueʻaki e mālōlō fakasāpate ʻo Sēnesi vahe 2 veesi 2. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻoku lameʻi ai ko ē kitautolu he konga ko ia. Hangē ko e ʻulu ko ē lēsoni, ʻoku tau fakaʻamua atu e lelei ange mo e lahi ange. Ka ko e poini eni ʻoku tau ʻai ʻo fakamamafa. ʻOku teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ki hēvani. Ka kuo tau ʻahiʻahiʻi e mālōlō hēvani ʻi heʻetau mālōlō he ʻaho Sāpate. Mahalo ko e poini pē ʻoku ou lave atu ki ai, Toketā, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā hono lalanga e ngaahi fakakaukau mamafa ko ia. Mahino ʻaupito ʻaupito e fakamatala. Hoko atu, mālō fakamolemole ka ke fakamatala mai angē ki he felāveʻi e mahuʻinga mo e fakamoʻui kita he taʻataʻa ʻo Sīsū, pea mo ʻete maʻu ʻa e mālōlō. Mālō, Toketā. Ko e muʻa ke u lau atu pē ki he potu tohi ko eni, ke ne huluhulu pē kitautolu ke maʻu e fakakaukau e tali e fehuʻi. ʻE tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 4, veesi 3, pehē ni hono lau: He ko kitautolu ʻoku tui, kuo tau hū ki he mālōlōʻanga, ʻo hangē ko ʻene folofola: Kuo u fuakava ʻi heʻeku houhau, ʻe ʻikai te nau hū ki hoku mālōlōʻanga, ka kuo fakaʻosi ʻa e ngaahi ngāue talu mei he fakatupu ʻo māmani. ʻOku mahino mai pē mei he fakatalanoa ko eni ʻa e ʻaposetolo ia, ne tala mai ko kitautolu ko ē ʻoku tui, kuo tau hū kitautolu ki he mālōlōʻanga, ʻo hangē pē ko ʻene folofola. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo toe fakahā mai heni, kuo u fuakava ʻi heʻeku houhau, ʻi he houhau ko ē ʻa Sihova, kuo fuakava mai ʻa Sihova ia ʻe ʻikai ke hū ha taha ki he mālōlōʻanga, talu mei he fakatupu ʻo māmani ʻoku nau fakakaukau te nau ngāueʻi ʻa honau mālōlōʻanga. Kuo fakapapauʻi mai ia heni. Kinautolu ko ē ʻoku tui, te tau hū ki tau, ko kinautolu ia te nau hū ki he mālōlōʻanga, ʻo hangē ko ʻene folofola. Hepelū vahe 4 veesi 2 ai pē, toe tala mai e fakakaukau ko eni: He kuo fakahā ʻa e ongoongolelei kiate kitautolu, ʻo hangē ko kinautolu. Ka ko e fanongo ki he folofola, naʻe ʻikai ʻaonga ia kiate kinautolu. ʻE ongo tangata, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe hā e toe meʻa ʻe te u toe hanga feinga ke fakamatalaʻi, ē? Ka ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate au, ko e faʻahi ʻoku ua. Ko kitautolu, kuo fakahā ʻa e ongoongolelei kiate kitautolu, ʻo hangē ko kinautolu. Ko kitautolu mo kinautolu. Ko e foʻi kehekehe eni. Ka ko e fanongo ki he folofola, naʻe ʻikai ʻaonga ia kiate kinautolu. Naʻe ʻomai pē ongoongolelei kiate kitautolu mo kinautolu. Ka ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke ʻaonga ki ai e folofola. ʻA ia ko ʻeku fakalea fatonu lea ko ē ki ai. Ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke tui. Naʻa nau fanongo pē ka naʻe ʻikai ke ʻaonga ia, he naʻe ʻikai ke nau tui. Ko kinautolu ko ē naʻe tui, naʻa nau hū nautolu ki he mālōlōʻanga. Ko e fehuʻi foki, fekauʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo e fakamoʻui he taʻataʻa, pea mo e maʻu e mālōlō. Ko e tui, ko e meʻa mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. He ʻoku fekauʻaki ʻa e tui ia, pea mo e fakamoʻui. Ko hotau fakamoʻui, naʻe fakafalala pē ia ʻi he taʻataʻa pē ʻo Kalaisi, pea mo ʻene kelesi. Pea ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, mo ʻetau tui ʻoku makatuʻunga mei ai ʻetau talangofua. Ko ʻetau tui ʻoku makatuʻunga mei ai ʻetau ʻofa. Pea ko ʻetau tui ʻoku makatuʻunga mei ai ʻetau fakaʻapaʻapa. Makatuʻunga mei ai ʻetau loto houngaʻia. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEletā heʻene lave mai he kiʻi veesi ʻanenai. Naʻa ku hanga hiki hifo eni e fakakaukau ko ia. 1 Pita vahe 1 veesi 18, ʻoku pehē hono fakalea: He ko hotau huhuʻi, naʻe ʻikai ke fai ʻaki ia ha ngaahi meʻa ʻauha ʻo e māmani ko eni, ha siliva, pe ko ha koula, ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga pē ʻo e Lami haohaoa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui pē ʻe ongo tangata kae ʻumaʻā siʻi kau fanongo, ʻoku teʻeki ai ke matangalo atu ʻiate kitautolu ʻa e fuʻu ongoongo fakalilifu naʻe hoko ʻi ʻAmelika, ʻa e mate ko ia tokotaha ʻuliʻuli ko eni ko George Floyd. Ē? Pea naʻe ʻosi fai e hopo ia ko eni. Ko e ola ko e hopo ko eni, naʻe ʻeke he fāmili ia ʻa e totongi. Pea naʻe iku ʻo totongi huhuʻi mai he puleʻanga ʻAmelika, ki he moʻui pē taha naʻe mole, ʻa e paʻanga ʻe 27 miliona. Ko e totongi huhuʻi ki he moʻui naʻe mole. Ka tau fakaʻuta ange ki he fakakaukau ko eni, Tala mai he ʻaposetolo, he ʻikai lava ʻi he meʻa ʻauha ʻi māmani ko eni. He ʻikai ke lava he siliva, he ʻikai ke lava ʻe he koula. Ngata pē ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi, ko e Lami haohaoa ʻa e ʻOtua, te ne hanga ʻo ʻomi kitautolu ke tau maʻu ʻa e mālōlō. Pea ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakakaukau ko eni. Ko e taimi pē kuo fakamoʻui ai kitautolu ʻe Kalaisi, tala mai, ʻoku maʻu, kuo tau maʻu ʻa Kalaisi. Ko e taimi pē ʻoku fakamoʻui ai kitautolu ʻe Kalaisi, kuo tau maʻu ʻa Kalaisi. Pea ko Kalaisi pē ʻe makatuʻunga ai ʻetau maʻu ʻa e mālōlō moʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō atu, Faifekau, ʻe Toketā. Mālō ʻaupito ongo tangata, ʻa e vahevahe loloto, fakamāfana ʻaupito, pea ʻoku ou māfana ai. Tau hoko atu ki he konga hoko. ʻEletā ʻEhasi, fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he fakatokanga. Ki he fakatokanga, kuo ʻasi he tohi ʻa Saame, pea mo e tohi ʻa Hepelū, ke ke talanoa mai ange ki ai fakamolemole. Mālō ongo tangata. Ko e fakatokanga ko eni ʻo Saame pea mo Hepelū. Ngāueʻaki he tangata tohi Saame pea mo e tangata tohi Hepelū e fakatokanga, ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e ʻaho ni. Pe ko e today. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakatokanga ko eni, ʻoku hangē ia ha meʻa ke fakavavevaveʻi. Ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke fai ki ai e tokanga mavahe. Hangē ko eni, ko Hepelū vahe 3, veesi 7 pē hono fakalea. Ko e ʻaho ni pē, ke ke fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Veesi hono 8, ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Veesi 12, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ni vakai naʻa ʻi ai hamou tokotaha ʻe mavae pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻaho ni, he foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. He ko ʻete fai tuʻutuʻuni ko e ʻaho ni, ʻoku mei ai hoto ikuʻanga. Ka ko e fakatokanga ko ē ʻoku fai he tangata tohi Hepelū, ko e ʻaho ni he ʻikai faingamālie ai pē ia taʻengata. ʻE ʻi ai pē hono ngataʻanga, ē? Te u kiʻi fakafoki kitautolu ki he ngaahi fehuʻi ʻoku hā ia ʻi he veesi ko eni, ʻi he vahe 3 veesi 16 ʻo lele ai ki he 19. Ka ko e foʻi fehuʻi ʻoku tolu, veesi 16 pē hono fakalea. He ko hai naʻe fakahouhau ʻi he hili ʻenau fononga? ʻIkai ko nautolu kotoa pē naʻe haʻu mei ʻIsipite ʻia Mōsese? Veesi 17. Ka ko hai naʻe houhau ai ʻa e ʻOtua he taʻu ʻe 40? ʻIkai ko kinautolu naʻe angahala, pea ko honau ʻangaʻanga he toafa? Veesi 14. Pea naʻe fuakava ia kia hai? ʻE ʻikai te nau hū ki hono mālōlōʻanga, ka kiate kinautolu kotoa pē naʻe taʻetui. Sai, ko e foʻi fakakaukau ko eni pea mo e fehuʻi ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻomai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu ʻa e foʻi lea ko ia, ko e ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe ngata ai e ʻaho ni, ʻa hono faingamālie. Pea ʻi heʻene pehē leva, ʻe ʻi ai e foʻi ʻaho ni ia, ʻe tāpuni ai e matapā ia. Toʻo mai pē au ia ha foʻi fakatātā ʻe ua mei he tohi pō ʻa Hepelū. Ke ne ʻomai ʻaki e foʻi pōpoaki, ka tau toki hoko atu. ʻUluaki ko e veesi 19. Talamai kiate kitautolu he veesi 19. Ko ia ʻoku tau ʻilo naʻe ʻikai faʻa hū, ʻa ia ko ʻIsileli ia. Hū atu ʻa kinautolu ko e meʻa ʻi he taʻetui. Sai, kiʻi fakatokangaʻi ange e foʻi lea naʻe ʻikai ke nau faʻa hū. ʻOku ʻikai ke pehē mai e veesi ia, naʻa nau hū. Talamai he veesi naʻa nau feinga ke nau hū, ka naʻe ʻikai ke lava. Te tau maʻu leva e foʻi talanoa mei he tohi ʻa Nōmipa, vahe 14. ʻOsi ko ē hono fakahā ange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala kiate kinautolu ke nau hū nautolu ki Kēnani ʻo talaʻofa. Sai, talamai naʻa nau tangi. ʻI he taimi tatau pē, naʻa nau feinga ke nau hū. Naʻe hanga ʻe he kau ʻAmaleki mo e kau Kēnani ʻo ikunaʻi kinautolu. Ne ʻosi ʻi ai honau faingamālie, ka naʻa nau tuku noaʻi pē nautolu e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni eni ʻoku nau feinga ke hū, ka kuo mole faingamālie ia. Talanoa hono ua ʻi Hepelū vahe 12 ia. Mou meaʻi kātoa pē e talanoa ko eni ʻo ʻĪsoa. Naʻe ʻi ai hono ʻaho ni, ko hono faingamālie ki he lelei pe ko e tāpuaki ʻo e ʻuluaki foha. Ka naʻe ʻikai ke ne toʻo e faingamālie ʻo e ʻaho ni. Naʻe mahuʻinga ange kiate ia ia ʻa hono uʻa, mahuʻinga ange kiate ia ia ʻene ngāue, maheni ngaahi ngāue lelei pē. Pea ne iku ʻo fakatau ai ʻa e faingamālie ko ia. Ne ne toki ʻosi ko ē ʻene maʻu e ipu supo. Pea toki ʻā hono mata ʻo ne mahuʻingaʻia he tāpuaki ka kuo mole faingamālie ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ko ē naʻe feinga ki ai ʻo tāpuni matapā ia. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, kāinga fononga pilikimi, pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ʻaho ni, ko e faingamālie ia. He ʻikai faingamālie pē ʻaho ni. ʻE ʻi ai e foʻi ʻaho ni ia, tāpuni ai matapā. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, Toketā, mālō. ʻĒmeni. Mālō fakamolemole. Kiʻi talanoa mai ke felāveʻi ʻo e talangataʻa pea mo e ʻikai ke maʻu ʻa e mālōlō. Mālō, Toketā. Fakamālō atu ki he tātaki. Taki mai ta, taki mai mo huluhulu mai ta lēsoni. Pea fakamālō atu he fakamaama mai ko ia. Ka ʻoku ou loto pē ke u hoko atu pē he talanoa naʻe fakatalanoa mai e tātaki. Ke u hoko atu ʻi he tohi ʻa Saame, 95, Saame mo e veesi 7 ki he 8. Manatuʻi maʻu pē foki ko Saame ko e tohi ʻa Saame ko e tangata eni ia, ko e tangata tauhi sipi. Pea ʻoku talanoa maʻu pē ia ke lalata maʻu pē ke talanoa ki he ngaahi meʻa tau pehē ange ko e faama, ko e fanga sipi, ke hulu mei ai ʻene fakakaukau. Pea ko e Saame 95, ko e ʻuluaki foʻi lea pē naʻe ngaohiʻaki ʻe Tēvita naʻa ne pehē mai, he ko hotau ʻOtua ia, naʻa ne fokotuʻu mai pē ke tau ʻuluaki sio ki ai, ko hotau ʻOtua ia. Pea ko hono ua e fakakaukau pehē ni leva hono fakalea. He ko hotau ʻOtua ia, pea ko e kakai kitautolu ʻene ngoue. Sai, kapau ko e kakai kitautolu ʻene ngoue, tā ko e ʻOtua, ko e pule ngoue ia. Hoko atu e veesi ʻoku ne pehē mai, mo e fanga sipi ʻi hono nima. Kapau ko e fanga sipi kitautolu, tā ko e ʻOtua, ko e tauhi sipi lelei ia. Veesi hono 8, te u hoko atu e fakakaukau ko ē naʻe tataki mai kitautolu ki ai he tātaki. ʻOku pehē ni e fakalea ko ē veesi hono 8. ʻOua naʻa mou fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko ia ʻi he fakahouhau, ʻi he fakahouhau lahi, pea ʻi he ʻaho ʻo e ʻahiʻahi ʻi he toafa. ʻI he fehuʻi fakaʻosi ko ē ʻaho Pulelulu, ʻoku ʻi ai e foʻi fehuʻi ko eni. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e foʻi lea ko e ʻaho ni. ʻOsi hanga he ʻeletā fakaʻala ʻo tataki mai tautolu. Ka tuku pē muʻa ke u toe kiʻi fulihi atu pē he tafaʻaki ʻe taha na ke lava pē ke naʻa toe kiʻi māʻopoʻopo ange fakakaukau. Sai, ko e hā hono mahuʻinga foʻi lea ko eni ko e ʻaho ni? Tuʻu ko ē he veesi 8 tala mai, pea ʻoua naʻa mou fakafefeka homou loto, ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa mou fakafefeka homou loto. ʻOku fakakaukau ke tuʻu ko e ʻaho ni, ʻi he foʻi sētesi ko eni, ʻoku pehē ni. Kapau te u fekau ki hoku foha, ʻo talaange, Maikolo, ʻoku ou fakaʻamu ke ke fai e ngāue ko eni he ʻaho ni. Ko e tuʻu ko e ʻaho ni ʻoku ou loto ke mahino kia Maikolo, ko e fekau ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke fai, fai pē he ʻaho ni. Hangē ko e fakamatala ʻa e ʻeletā. Ko e fekau ʻoku fakavavevave. ʻOua toe toloi, pea ʻoua naʻa ke toe tatali ki ʻapongipongi. ʻAho ni, ʻoku ou fiemaʻu ke fai fekau. ʻOua te ke toe tatali, pe te ke toloi ki ʻapongipongi. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. Sai, kapau te u hanga ʻo fulihi ʻa e tohi ko eni ʻa Saame ʻa Tēvita, te u hanga ʻo fakalea ia ʻo pehē. Ko u hanga ʻo kiʻi fulihi he tafaʻaki ʻe taha. Kapau ko e fekau eni ia kia tautolu ko ē he ʻaho ni. Te u hanga ʻo fulihi ʻo pehē. Ko e ʻaho ni, kapau te tau fanongo ki hono leʻo, fakavaivai hotau loto. Fakavaivai hotau loto. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa hoko mai ʻa e houhau ʻa Sihova kiate kitautolu, ʻo hangē ko ia naʻe hoko ʻi he ʻahiʻahi kia kinautolu ʻi he toafa. Ko e mahuʻinga e ʻaho ni kau tangata. Kapau te tau toe kiʻi nofo ʻo fakakaukau. Ko e mahuʻinga e ʻaho ni, ko hotau faingamālie pē ko e ʻaho ni. ʻIkai ko ʻapongipongi. Ko e mahuʻinga e ʻaho ni, ko e hā hoʻo tali ko ē he ʻaho ni. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai he ʻaho ni. ʻOua toe tatali, pea ʻoua toe toloi ki ʻapongipongi. Ko hotau faingamālie pē, ko e mahuʻinga e ʻaho ni. Mālō, Toketā. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ʻaho ni pē. Ka hoko atu ki he konga fakaʻosi, pea ʻoku ou māfana ʻaupito mo vahevahe ongo tangata. ʻE Tātaki, fakamolemole. ʻI fakamatala mai ange ki he fokotuʻutuʻu ʻe he ʻaposetolo, ʻa ʻene fakakaukau ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 4, felāveʻi pea mo e mālōlō. Pea ʻoku anga fēfē hono ngāueʻaki eni ʻe he tokolahi ke fakaʻikaiʻi ʻa e tauhi ʻa e Sāpate ʻi he fitu ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito Toketā, kātaki pē. Mahalo ko e konga lahi ʻo e mālōlō ʻoku ou lave ki ai, ka te u kiʻi laveʻi nounou atu pē. ʻE kei tō pē fakamamafa he tohi ʻa Hepelū. Pea mo e vahe ko eni hono 4. ʻI he kamataʻanga, naʻe mālōlō ai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi kuo ʻosi, pea haohaoa. Haʻu pē ʻa ʻIvi ia pea mo ʻĀtama ʻo mālōlō ai. Sai, ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻI he lēsoni ko ē uike kuo ʻosi naʻe lave ai e lēsoni ki he ʻuhinga taha e mālōlō e fānau ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ko e foʻi fakatauʻatāina naʻe fai ʻe he ʻOtua kinautolu mei ʻIsipite. Kae tuku muʻa ke u lau atu e foʻi veesi, ka ko e foʻi veesi ko eni te u lau atu, te u lau atu he liliu ʻa Molitoni. Tohi ko ē Teutalōnome vahe 5 veesi 15, ʻoku pehē hono fakalea. Pea te ke manatu, naʻa ke nofo koe ko e tamaioʻeiki ʻIsipite. Pea naʻe fakahao mai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ha nima mālohi, mo ha nima kuo hikitā. Ko hono ʻuhinga ia naʻe tuʻutuʻuni ai koe ʻe Sihova ko e ʻOtua, ke ke tauhi ʻaho Sāpate. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ku kiʻi hanga ʻo ngāueʻaki e paaki ʻa Molitoni, he ʻuhinga he paaki ko eni ʻoku tala mai, ko e ʻuhinga ia naʻe fekau ai ʻe he ʻOtua ke tauhi ai he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e Sāpate, ko e fakamanatu kiate kinautolu ʻa e fakahao, ko e foʻi lea fakahao naʻe ngāueʻaki. Sai, kamata ʻetau kiʻi ʻalu kia Teutalōnome vahe 7. Ko e foʻi fakakaukau tatau pē ʻoku ne hanga fai. Teutalōnome vahe 7 veesi 8 ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e fakahao, ʻoku ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e huhuʻi. Redeem. ʻA ia ko e foʻi lea ia ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita. Tohi ko ē ʻuluaki Pita vahe ʻuluaki veesi 18 mo e ʻo lele ki he 21 ʻoku ngāueʻaki. Ko e meʻa ko eni ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau ni ʻoku kiʻi lave ki ai kimuʻa. Ko e fakahaofi ko ē kinautolu ʻe he ʻOtua, fai kotoa pē ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai makatuʻunga ai hanau ivi, mo hanau pōtoʻi ngāue pe ko e hā, hala ʻataʻatā. Ko e fuʻu kau ngāue pōpula ʻi he ʻulungaanga kovi naʻe talanoa ki ai ʻEletā. Kae ala atu e toʻukupu ʻo e ʻOtua fakahaofi mai kinautolu, kakato pē. ʻA ia ko e mālōlō e Sāpate ke fakamahino kiate kinautolu, ko e fai kotoa ki ai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Ko e konga mahuʻinga eni ʻoku ou tokanga ki ai Toketā. Pea ʻoku totonu ke mahuʻinga ia ʻi he Siasi ʻAhofitu ai. ʻA kitautolu ʻoku tauhi Sāpate. Tā ko e Sāpate, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e huhuʻi, mo e redemption. ʻOku ʻi ai ʻene connect ʻana mo e ongoongolelei. ʻOku ou tauhi e Sāpate, he ʻoku ne fakahanga fakahā kiate au, mo fakamanatu kiate au, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi pea maʻaku. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻi he kolosi ko ē. Sai, te u kiʻi tākiekina mai ka ʻuluaki Pita vahe ʻuluaki veesi 18 ki he 21. ʻA e foʻi lea huhuʻi. Ko fē ʻaho naʻe fai ai hono huhuʻi kitautolu? ʻOsi talanoa ki ai ʻEletā. He pekia ʻa Kalaisi. Pekia ʻa Kalaisi, ko e ʻaho teuteu ia ki he Sāpate. Te tau ngāueʻaki pē ʻaho ko ē ʻaho ni ko e ʻaho Falaite. Sai, naʻe toe tuʻu ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻa ia ko e Sanitē ia. Ko e Sāpate naʻe tō ʻi loto. Pekia he ʻaho Falaite, toe tuʻu he Sanitē, tō e Sāpate ʻi loto ʻi ʻanaua. Pea kapau te u fehuʻi ko e anga pē eni ʻeku fakakaukau. Ko e hā e meʻa ʻa Kalaisi naʻe fai? He ko e naʻe pekia ia he pea toe tuʻu he. Pea mahino kiate kitautolu heʻetau lau e folofola, naʻe mālōlō ia. Mālōlō ia ʻi fonualoto. Pea ko e fehuʻi eni naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau. Hā e meʻa naʻe mālōlō ai ʻi fonualoto? Tuku muʻa ke ʻomai ʻe Sione. ʻa e tali. Sione vahe 19 veesi 30. Ko e foʻi konga ai, ko e lea fakaʻosi ʻa Sīsū. Pea naʻe fakalea. Pea naʻe folofola ia ʻo pehē, "It is finished." Ne u lave he kamataʻanga, kakato pea ʻosi. Ka ʻoku mahino ki ai e foʻi tākiekina ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, tā ko e ʻuhinga ia naʻe mālōlō ai ʻa Kalaisi he Sāpate, he kuo kakato e redemption ʻa e human being. Ke mai. ʻA ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, tā hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai, ʻoku felāveʻi e Sāpate ia mo e ongoongolelei. ʻOku ne fakamanatu kiate au. Pea ʻoku totonu ke mahuʻingaʻia e tangata ʻAhofitu, tā ʻoku ʻikai ko ʻetau tauhi e Sāpate koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni. Ka ko hono fakamanatu kiate kitautolu ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. ʻI he kamataʻanga naʻe fakamanatu ʻe ʻIvi pea mo ʻĀtama e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ki ʻIsileli naʻe fakamanatu kiate kinautolu ʻa e haohaoa mo e kakato e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻomai kinautolu mei he pōpula. Ki he Kalisitiane, ko e Sāpate ko e fakamanatu, tau mālōlō ai, he naʻe kakato pea haohaoa ʻa hono huhuʻi kitautolu ʻe Kalaisi he kolosi. Naʻe toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e hoko atu e foʻi konga hono ua ʻene ngāue, ʻa ia ʻoku taku ko e fakafoʻou pe ko e restore kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻe toki kakato ia, ki heʻene toe foki mai. Ka ʻoku ou nofo ʻo sio atu ki he talanoa ʻa ʻĪsaia vahe 66 veesi 23, talamai, te tau tauhi e Sāpate mei he māhina foʻou ʻe taha ki he māhina foʻou ʻe taha. Ko e kei fakamanatu kiate kitautolu ʻa e kakato mo e haohaoa e ngāue ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fai kiate kitautolu. Te u hanga ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopoʻaki ʻa e veesi hono 10, vahe ko ē hono 4 ʻo Hepelū, pehē hono fakalea. He ko ia kuo ne hū atu ki hono mālōlōʻanga, kuo mālōlō foki ʻe ia mei heʻene ngāue, ʻo hangē ko e ʻOtua mei heʻene ngāue. Kapau te tau fehuʻi, ko fē ʻaho naʻe mālōlō ai e ʻOtua mei heʻene ngāue? Ko e ʻaho hono fitu. Kapau te tau fehuʻi, ko fē taimi naʻe mālōlō ai? Mei he efiafi ki he efiafi. Pea ʻe malava leva ke tau toe hanga ʻo rephrase e foʻi sētesi, ʻa e foʻi veesi ʻo pehē ni. He ko ia kuo ne hū atu ki hono mālōlōʻanga, kuo mālōlō foki ia mei heʻene ngāue ʻi he ʻaho hono fitu, mei he efiafi ki he efiafi. Ne u lave ʻanenai, pea ʻoku ou tui te u toe fakamanatu atu. ʻOku teʻeki ai ke tau aʻusia ʻe tautolu e fiefiaʻanga mo e fiefia lahi ange ʻo hēvani. Teʻeki ke tau aʻusia ke mālōlō hēvani. Ka kuo tau ʻosi ʻahiʻahiʻi e toto e mālōlō ko ia, ʻi heʻetau mālōlō ʻi he ʻaho hono fitu. Mei he efiafi ki he efiafi. Mahalo ko e konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ki ai, Toketā, mālō. Amen. Mālō e fakakoloa ʻEletā Taki. Mālō fakamolemole. ʻOku anga fēfē ʻa e malava ke te tokoni ki ha taha ʻoku ne pehē ko ʻene ngaahi angahala ʻoku ʻikai ke lava ʻo fufulu e taʻataʻa māʻoniʻoni ʻo Kalaisi? Mālō Toketā. Ko e kaveinga foki e ʻaho fakaʻosi ia, ʻoku pehē hono fakalea, ko e ikunaʻi ʻa kolo fakalangi. Pea ko hoʻo fehuʻi au, pe ʻe lava fēfē ke u tokoniʻi ha taha ʻoku ne fakakaukau ʻoku ʻikai pē ha toe taulanga. Pea te u ngāueʻaki pē kiʻi potu tohi ko eni, ke tali mei ai e fehuʻi. 1 Sione vahe 1, veesi 7 ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. He ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo hono ʻAlo, ʻoku ne fakamaʻa ʻa kimoutolu mei he angahala kotoa pē. ʻOku talamai ʻe he ʻaposetolo heni, ʻe lave pē ki ai ʻe ʻEletā ʻanenai ange, ko e taʻataʻa ko Kalaisi. Ko e fakalea ʻoku talamai, mei he angahala kotoa pē. Ko hoʻo fehuʻi foki kapau ko ha taha kuo fakakaukau ia, kuo tō tuʻa e faiangahala, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ē? ʻA ia ko e fakalotolahi pē te u ngāueʻaki heni, ke u talaange ki he tokotaha ko ia. Amen. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā e lahi ʻete faiangahala. Fakalea mai heni, ko e angahala kotoa pē ʻe fakamaʻa ia he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lahi e angahala kia Kalaisi. Pea ʻi he veesi hono 8, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ai e fakakaukau kiate kitautolu. Ki he taimi ʻoku tau fai ai e tokoni, ʻoku totonu maʻu pē ke tau fakakau kitautolu he fakakaukau ko eni. ʻOku tau angahala kotoa pē. Tau talaange ki he tokotaha ko ia ʻoku tau angahala kotoa pē. Ko e māʻoniʻoni ʻoku tokotaha pē. Ko koe mo au, ko e angahala. He ʻoku talamai ʻe he veesi hono 8. He kapau te tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau angahala, ʻoku tau kākaaʻi pē kitautolu, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni. ʻE mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakakau kitautolu, ke tau ongoʻi tatau pē mo e tokotaha ʻoku te feinga ke fakamoʻui. ʻOku ta feinga lōua pē ke fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko hotau ʻamanakiʻanga ʻo tautolu ia ʻoku ʻosi ʻi ai pē. Pea veesi hono 9, ʻoku talamai leva ʻe he veesi hono 9. He kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, talamai ʻoku moʻoni ia mo angatonu, pea fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala, mo fakamaʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Veesi hono 10, fakaʻosi ko e veesi ʻoku talamai. Kapau te tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau angahala, ʻoku tau lohiakiʻi ia, pea ʻoku ʻikai nofoʻia ʻiate kitautolu ʻa ʻene folofola. ʻE kāinga, mahuʻinga maʻu pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻIkai ke ngata pē kapau ʻoku tau pehē, ko nautolu, ko nautolu, ko nautolu, ka te sai pē kita. Ko e foʻi tuʻunga fakatuʻutāmaki ia heʻete tokoni. Pau pē ke te ʻiloʻi, ko e angahala kotoa pē kitautolu. Pea ko hono fakatuʻutāmaki ʻoku talamai, ʻikai pē ke ngata hoʻo hanga ʻo lohiakiʻi, ʻete lohiakiʻi kita kita, ka ʻoku te toe lohiakiʻi mo e ʻOtua. Ka ʻoku talamai ai ko e aʻu ki he tuʻunga ko ia, ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke nofoʻia kitautolu ia ʻe he folofola. Kapau te ke fai ha tokoni, fakapapauʻi, kapau te u fai ha tokoni, fakapapauʻi ʻoku nofoʻia kita ʻe he folofola. Pea te toki fai tokoni. ʻE Peni, ʻoku ʻi ai e kiʻi lao e safety. ʻOku ʻi ai e kiʻi lao e safety first ʻoku pehē. Ko kita ʻoku te ʻuluaki tokoniʻi. Pea ke toki fai hoʻo tokoni ki he tokotaha kehe. Kapau ʻikai ke lava tokoniʻi koe, ʻoua naʻa ke tokoni he, instead of one, ke tokotaha ʻe mate, ʻe mate toko ua. Pea kuo pau maʻu pē, hoʻo fehuʻi ʻe lava fēfē ke tokoniʻi ha taha fakalaumālie. Kuo pau ke u fakapapauʻi ʻoku nofoʻia ʻa Kalaisi ʻeku moʻui. ʻĒmeni. Pea ke lava fai e tokoni. ʻĒmeni. Kiʻi veesi fakaʻosi ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki ʻeku kiʻi poupou mo e fakakaukau ke tali hoʻo fehuʻi. Ko e fakaafe eni ia. Ē? Ki ha taha pē, ʻoku meʻa mai he ope, ʻoku ke ʻi he tuʻunga ko eni, hangē ko e fehuʻi naʻe fai he toketā. ʻIkai pē ke te toe fakakau kita ʻoku ʻi ai ha ʻamanaki, pe ʻoku ʻi ai ha taulanga. ʻOku ʻi ai e fakaafe mahuʻinga, mo e fakaafe maʻongoʻonga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai ia mei he tohi ʻa Sione, 1 Sione vahe 2, mo e veesi 1, pea te u lau atu pē ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻA ʻeku fānau ʻofeina, ʻoku ou tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou angahala. Pea kapau te mou fai angahala, ko e talaʻofa eni. ʻOku ʻi ai hotau fakalelei ki he Tamai, ko Sīsū Kalaisi, ko e māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakaafe ia maʻa kitautolu. Moutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Hangē ko e fakafehuʻi naʻe fai he toketā. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke fakakaukau, heʻikai toe lava fakamolemoleʻi ʻetau tōnounou, ko e fakaafe eni. Te u toe lau fakaʻosi atu pē. ʻA ʻeku fānau ʻofeina, ʻoku ou tohi ʻa e meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou angahala, pea kapau ʻe angahala ha taha, ʻoku ʻi ai hotau fakalelei ʻi he langi, ko Sīsū Kalaisi, ko e māʻoniʻoni. Mālō toketā. ʻĒmeni. ʻE ongo tangata, ko e lava ia ko e lēsoni ki he uike ni. Mālō ʻaupito ʻaupito hono fakakoloa ki motuʻa ni. ʻOku ou tui tautolu veiveiua ko kinautolu ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni, ʻoku fai tāpuekina ʻenau moʻui, hangē pē ko hono fai tāpuekina ʻeku moʻui heʻetau vahevahe naʻe fakahoko. Kimuʻa pē ke tau mātuku, ʻEletā Malu, fakamolemole. He pea kiʻi fakamāʻopoʻopo taimi nounou pē, pea hoko mai pea mo ʻEletā Taki, ʻo fakamāʻopoʻopo tuku, pea toki foki leva kia Malu ke ne fai ʻetau lotu tuku. Mālō. Sai, mālō, Toketā, ko au ia ʻoku ou fie foki pē ki heʻetau veesi tefito, fai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē mei ai. Ka ko e fakakaukau, ko e foki ʻetau kiʻi lea ʻatautolu, ʻoku pehē, ko e manatu ko ē ki he kuohili, ko e koto fakamamahi. Ka ko au mo ʻeku sio he taimi ni, ʻoku ʻikai ke u tui ki he foʻi fakakaukau ko ia, ē? ʻOku ou pehē au ko e meʻa lelei ʻete manatu ki he kuohili. He ko ʻete manatu ko ē ki haʻate fehālaaki, ʻe hoko ia ko e ako. Ke ʻoua naʻa te toe fou ʻi ha toe foʻi fehālaaki tatau pē. Ē? Pea ko ia ʻoku ou tuku pē muʻa ke u lau atu pē au ʻa ʻetau veesi tefito ke fakamāʻopoʻopo atu ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku pehē ni hono fakalea. 2 Kolinitō vahe 10 veesi 6. Pea ko e ngaahi meʻa ni, ko e fakatātā kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau holi ki he ngaahi meʻa kovi, ʻo hangē ko ʻenau holi kovi. Kāinga fanongo, ko e fakatātā kiate kitautolu. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Ke ʻoua naʻa tau toe holi ki he ngaahi meʻa kovi, ʻo hangē ko kinautolu. Pea ʻoku ou tui hangē ko ʻeku fakatalanoa, mahuʻinga maʻu pē ke tau sio ki he fehālaaki, pea tau ako mei ai, ke ʻoua te tau toe fou ʻi ha fehālaaki tatau. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā Malomaka, pea ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki ʻi he ngāue pea mo e fua fatongia ʻoku fakahoko. ʻEletā Taki, ʻe Hasi, ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni? Ne ma fakakaukau taha pē pea mo ʻEletā, pea ʻoku ou sio, ʻomai māʻopoʻopo ʻaupito pē veesi lauloto. Mālō. Mālō atu ʻEletā, mālō ʻaupito. ʻOfa ke tāpuekina koe ʻEletā Taki ʻe he ʻEiki, mālō he tokoni kotoa pē ʻoku fakahoko mai ki he motuʻa ni. Mālō, fakamolemole ka ke fakaʻosi mai ʻetau polokalama ʻaki ha lotu. Mālō. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi lahi homau laumālie ʻi he ʻilo pau naʻa ke kau mai mo kimautolu. Pea ko ʻemau lotu ia he houa ko eni ʻEiki, ke fakatoukatea pē muʻa e tānaki pea mo e tūtuuʻi. Ke hoko pē hoʻo folofola ko e kāpasa, ko e maama ke ne hanga ʻo huluhulu homau hala, ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ka ai ha ʻaho ʻoku ke fotu mai ʻi he ngaahi langi, kuo mau taau mo feʻunga ke mau hū atu ki he mālōlōʻanga fakaʻitāniti kuo ke teuteu maʻa kimautolu. Mau lotu atu ʻEiki Laumālie, fakamolemole, fai tāpuekina mai kimautolu, pehē ki siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku nau meʻa mai mei he ope. Fai tāpuekina kimautolu, pea ke fakamolemoleʻi kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, pea ke tali ʻemau lotu ʻo makatuʻunga ʻi he pekia ho ʻAlo ko Sīsū, ka mau moʻui ai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.